Right ke mphulaphule wevukana FM chokamati ke pha the soil besithi bona kwelacala ke we are one thatha ke besibeka pha mphulaphule wevukana FM asiyenze imizuzu yethu be17 kube itheke insimbi ka 8 o'clock anchilo ke ndathi ke kwezenzekayo kwisithili sikachonyane ke ngolusuku lanamhlanje ke dijoinwa ke kwakhona ngalimina namhlanje executive mayor ngakumbi ke kumasipala ombaxa waseChrisani hloniphekileyo ke nobekekileyo ukhansila Cllr Lusanda Sizani sijonge ke ngakumbi ke mphulaphule wevukana FM ezona ndawo zithe zabe ke zichaphazeleka ke ngamandla uyawukhumbula kumasipala lo besikhuphile ke isilumkiso ngakumbi ke esilumkiso yakhe abahlali ngakumbi kwisithili saseChrisani ngomoya ke ubhudla ngamandla nemvula kodwa ke sizama ukujonga ke nje ke kwezinsuku sisuka kuzo ngeziphi ke indawo ezithe zabe ke noko ke zichaphazeleka ngamandla ke kwesisithili saseChrisani nanjengoko ke besele ke sibonile ke nemifanekiso nevideos ngakumbi kwelacala lasekomana abantu ke besithi ke iyoyikisa ke le into kodwa ke sizawuva kusodolophu ingaba ke mhlawumbi kwenzeka ntoni na sodolophu thatha masikubulise enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele kumphulaphule wevukana FM ngale mina namhlanje. Umsasazi ibulise kuwe ndibulise kubaphulaphuli bevukana FM. Kakhulu sodolophu tata sijonge ngakumbi ke kwiweather enqonda ke ukusukela ngoDisemba ukuba ndiphazame izimvula zimane zifika ziphinde ke ziduke kodwa ke iweather khange ibentle tu ngakumbi kusukela kwi-festive season esisuka kuyo kuzokuthika ngoku sisifile ke nesilumkiso kumasipala ombaxa ngakumbi ke elumkisa abantu ke kulo mcimbi ke wesimo sezulu sizama ukujonga ke apha kwisithili sikachonyane ingaba mhlawumbi ngeziphi indawo apho nithe nava khona noko ke ngathi ezimvula nalo moya ubhudla ngamandla uthe wabe ke wonakalisa khona. Enkosi msasazi masibulele ngelithuba egameni labantu baseChrisani sibonakala iChrisani idume ngemvula ezinkulu imimoya indudumo izolo kumke ibridge yaselucwecwe Dr. AB Cuma abantu abakwazi uaccessa ward 8 ward 12 ward 7 zingxaki esijongene nazo nezingumcelimngeni eQueenstown izolo elinye msasazi kuye kwawa isichotho esimandla esithe sachaphazela ukuqhekezwa kwefestile ukumka kwamaphahla ukuvuza kwemizi abantu kungakumbi eTop Town koMadira Sandringham zonke ezindawo zibethwe kakhulu sisichotho siyafuna ukuthi ke kubantu baseChrisani le ndlela imvula enetha ngayo ngoku funeka sinakekele izinto zethu khona ukuze singachaphazeleki ekubeni singakwazi ukuzijonga abantu baseChrisani ke i-disaster team iqhubekeka sesimo esisichotho izolo ibizimvula ezinkulu ezithe zamkisa ibridge okwangoku bendisafumane ibridge yaselucwecwe emleyo kodwa sisakhangela ngoku into yoba lo monakalo wemvula yayizolo uthe wachaphazela eziphi indawo. All right. Just nje ke ngakumbi ke umyalezo osuka kuwe ke sodolophu before sibe ke siyakuphungula ngakumbi ke oya kubantu ke baseChrisani ngakumbi ke nakulo mcimbi because xa usithi kumke ibridge uchilo wathi ke londo ke ibangela abantu bangakwazi ukutravelisha just ukuba nikeze ithemba ungathini njengosodolophu? Enkosi kakhulu umsasazi njenge-district supporter i-local municipalities itimu yethu ithe bhazalala ukukhangela into yoba umonakalo ungakanani kwii-municipalities zonke okwesibini ibiasesa lo monakalo wayizolo elinye apho bekubethe isichotho sifuna ukuthi ke kubantu sawuqhagamshelana neDepartment yakwa-Transport khona ukuze ikwazi unika uncedo olukhawulezileyo kubantu bakwa-ward 8 bakwa-ward 12 bakwa-ward 7 kuba laa bridge ayimkanga ngoku msasazi bimke kulaa disaster zokuqala zalo nyaka uphelileyo ekuqalekeni konyaka kodwa ke athi awukuhla amanzi bayenza loo nkwalambisa yendlela so ifike yawayipha yonke loo gravel
ncedisa ekubeni imoto zikwazi uhamba. Sasiyiripote ke kwakulo nyaka uphelileyo, once amanzi abe maninzi imka yonke loo gravel ibiyenziwe nezo gabions bezenziwe khona ukuze abantu bakwazi ukuhamba. Now laa bridge ifuna ukwenziwa ireconstructwe as a new bridge, ikwazi uba ibe kumgangatho ophakamileyo kunokuya. Okwesibini, njengoba si-asesa ezi disaster, zikhona imali ebezifikile ze-disaster lo nyaka uphelileyo, zakhona i-additional funding ezawunikwa oomasipala. Now ndicinga into yoba izawukwazi uncedisa kwi-quick wins, sikwazi uqinisekisa into yoba senza umsebenzi ube lula for abantu bakwazi uhamba. Kodwa sifuna ukuthi kuluntu laseChris ezi mvula zimandla zixhaphakile, siyacela abantu bajonge imo yezulu, abantu bakwazi ukungaweli amanzi umyinge umninzi, bakwazi uqinisekisa into yoba abapaki iimoto zabo phantsi kwemithi, ngoba ezinye zezinto ezenzekileyo day before yesterday abantu bebepake iimoto zabo edolophini kwawa imithi kwathini. Sifuna ke ngoku ulumkisa abantu baseChris bakwazi uqinisekisa into yoba bayanonophela, bayanakekela izinto zabo, bayaqinisekisa into yoba every time umuntu ephuma endlini uyayijonga uba imo yezulu ithini, singaweli amanzi egcwalisa ngasentla, ngoba iingxaki zethu into yoba imilambo yethu mide ihambe iyotsho elwandle, igcwalisa ngentla ube uwela ngezantsi. So sifuna ke abantu baseChris bahlale bephephile, bahlale bezilolonga, beziqoqosha, bangenzi izinto ezabenza le disaster kube kanti izawuhamba kunye nabo. Nkosi kakhulu Sodolophu Tata, masibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona kwalapha ke enkubeni. Siyabulela. Mandibulele kuwe msasazi, nam ke nkosi kakhulu. Right ke mphulaphuli weVukane FM uzivele ke nguye ke lowo ke ngakumbi ke yena ke